2026 NEET UG exam cancel wngmani kitingwi bisi 14 umorni sikli langma sachukha, mung Akanksha Chaturvedi. Madhya Pradesh Muganj hangkor wngkha bini kami. Akanksha Chaturvedi ni bupha Kisan Credit Card bai 3 lakh rangni lakai nahamani. Uansugwi tongmani nukhungni khoroksa chuchu bwrwi bwsa kaham khe rwng swrwngwi doctor wngma yagulo bini a lakaini rang sui rwbainai hwnwi. Kwpalni swijak kebo swlaimaya hwnmani obono kubui wngkhana. 2026 NEET UG question paper leak wngmani yagulo exam cancel khlai rwjakha. Abo bai kwbangma rwng swrwngnai swrwngnaijwkrokni imang, doctor wngnani imang bai thangbaikha. Akanksha Chaturvedi ni bo imang tongmani doctor wngnani, buma buphani imangno mukthang khlainani, phiyaba khlai manliya. Buma buphani kostono nugwi, mwkhangno nugwi soi manliya Akanksha Chaturvedi, haini bagwi paithago sak sakni langma sachukha. Swi kwlangkha swi bwlaio. Thwina swkang Akanksha Chaturvedi swi bwlaio swi kwlangkha. Puilani amjokmungo bebak kaham khe answer swikha bo. Phiyaba tei waisa NEET amjokmungo kaham khe swi de mano maya, abono twiwi sai maya bo. Puila phuruni se kaham wngmani, kaham khe swiwi number kaham mannani uansugwi amjokmung rimani, phiyaba tei waisa NEET amjokmung kaham khe rwi mano de maya, abono twiwi sawi maya bo hwnwi buma buphano nakar sanwi thwina swkang swi kwlangkha Akanksha Chaturvedi. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kok biti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalimungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, haikhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.